Halleluiah. Shalom. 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 Tuni in ah Topa biakbuk sungah mimal kim hong pai, Pasian lunggulh a hong pai mimal khat ciat Topa thupha hong pia ngiat ta hen aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Eite dingkhawm, dingto ni maw? Topa zahtakna tawh dingkhawm i vekpi in ah. Late 19na sungah bang ci hiam? Vantung in Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepnate tangko hi. I vanglianpa Pasian, i biakpa Pasian hoihna, nisimin ah eite i mutkal nangawn in ah ama hoihna tangko tawntung. Ama hoihna huang sungah, ama itna huang sungah hong tum a kalsuanpih tawntung. Tuni in ah ama kiangah i vangikte pua in suan in, ama sungah tuni in ah a thakin ah tuisuahnate, lunggulhnate, ama tungah i hih theih zahzah le lungsimte ngat in ah, i Topa lungsim tawng panin ah ama khephung zuan in ah mimal khat ciat kizawn hang. Halleluiah, praise the Lord. Na omna munah ka hih bang kong suan hi. Ka vekpi in sit nei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei, ngeina khat ciang bek zong hi kei, a thuk zaw in. Nang hong mu nuam si, hong tel sawsem nuam si. Na ang sung naitakin hong pom aw. Amen. Leitung nate sang kong thei zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw. Halleluiah, praise the Lord. Ka lungsim, ka kha, ka pumpi a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei om lo ka hih bangbangin kong bia hi. Amen. Ka lunggulhna teng suakkhia hi. Lungsim tawngdong a en pa tungah a hing biakna kong biak ka hihna gen. Nang omna munah, nang omna munah ka hih bang kong zuan. Ka vekpi in sit nei lo, sit nei lo in kong kisung hi. Kam bek tawh zong hi kei Topa, kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah, praise the Lord, amen. A thuk zaw in. Nang hong mu nuam si, hong tel zawsem nuam si. Na ang sung naitakin hong pom aw. Halleluiah, praise the Lord. Leitung nate sang kong thei zaw hi Topa. Amen. Halleluiah. Nidangte sangin ah kong it zaw diak hi tuni. Amen. Praise the Lord. Halleluiah. Ka lungsim, ka kha, ka pumpi a vekpi na mai-ah kong hong pai, nangma lawnna lunggulh a hong pai, nangma biakbuk siangtho hong sik, a neu pen pan a lian pen dong Topa nangma tuni-in a thakin ah nangma hopihnate hong zasak inla, nangma lawnnate hong ngahsak inla, nidang tawh kibang lo-in ah Topa ka hihna bangkim uah, ka ngaihsutna khempeuh ah nangmah in hong luah ngiat ta in. Tuni-in ah a kisa ding late, a kigen ding thute, nangmah in Topa na tate mimal kim lungsim tawngah nangmah in hong hilhcian a, nangmah in hong kithuahpih a, hong kalsuanpih ding lunggulh in ka Topa Jesu khat bek min siangtho sung ka hun ka vai khempeuh ap kong ap hi, kong biakpa Pasian. Amen. September kha suahte omna pan i ding zo dia. I ding zo leh Topa i tu dong ciang hong tonpihte lungdam ko ding ahi zong, mailam i kalsuan hunte sungah Topa hong tonpih ding ngetna thumnate nei nuam hi man a, kei a ngingkhia hong ngen ning na, note zong na lungsim tawngah na ngen uh a, Jesu Khrih ngumpa honpa ci i sang khin leh Jesu min suangah Pa kiangah i deihte a kigen thei ciangah note zong noma lunggulhna om bangbang na kei a ngingkhia hong ngen ning maw? Na khempeuh pianna nak ahi kong pai kong biak nungta Topa ka Pasian, Topa nangmah in, aw Topa, leitung sim lei vantung na khempeuhte Topa nangmah thupiakna tawh in piang hen ci na thu na piak ciangin Topa a piang hi in, aw Topa na piansahsa na khempeuhte hoih ci-in Topa nangmah in hoih na sa mahmah hi. Tua khit ciangin Topa na khempeuhte na piansah khit ciangin, aw Topa, eima lim le mel sunin mihing bawl ni ci-in ah, aw Topa, mihingte pen Topa piang hen ci a piang ziaute ka hi kei a, nangmah lim le mel sunin Topa hong bawl na tate ka hih manin, aw Topa, mi hampha mahmahte ka hih manin nuamin a min kong phat uh hi. Halleluiah, Topa ka Pasian, Topa tuhun tu laitan zong Topa, aw Topa, hih September kha a suahte mahmah zong tuni dong ciang nangmah in hong tonpihnate manin nuamin na min kong phat uh hi. Aw Topa, ka suah panin, ka nu ngil sung panin, ka pian khit panin kipanin, aw Topa, tuni dong ciangin Topa ka nuntakna kosatnate Topa nangmah in a mawkna in Topa nangmah nong kawm a nong zangsah a, aw Topa, kote sum le pai tawh lei ding hi leng a lei zo lo dingte hi ung. Hi ta leh mah Topa nangmah in hehpih, nangmah nong hehpihnate hangin hih ka nuntakna kosatnate Topa nangmah nong kopnate manin ka nuam uh hi. Behdom loin Topa vak thei, ciah theihna, sep thei, bawl theihnate nong pia a, aw Topa, tuhun tu laitan zong Topa, hih na tate na mai-ah hong ding na tate mahmah zong, aw Topa, nangmah na sem mi zong om ding a, hih nangmah na sem na tate mahmah tungah Topa nangmah in a lamdang tah na sem in ah, aw Topa, na kammal sungah nong ngetna sa om bangmah in, aw Topa, kei nung hong zui nuamte in Topa, noma singlamteh pua in ka nung hong zui ding hi na cihna kammal om bangmah in, aw Topa, nangmah na sem na tate mahmah zong, aw Topa, hamsatna tampi tak a thuak hun om ding a, Topa, hih a thuak ngimnate panin zong Topa nangmah in, aw Topa, huhpa Kha Siangtho mahmah na huh in ah, aw Topa, hih nangmah na a sepna munah zong Topa, ze-etna tampi a thuak hun om ding hi ta se mah leh, aw Topa, ka To Jesu hong thuaknate mahmahte en kawmsa in Topa a sep a bawlnate le, aw Topa, nangmah a nungta Pasian, nangmah hong up hong muannate hangin nangmah na a sepnate mahmah zong Topa, aw Topa, lawptah in a sem zo dingin na tate, nangmah na a sem na tate mimal khat simte Topa nangmah in thupha pia ngiat ta in. Cidam damna thupha pia ta in, hinsau khansauna thupha pia ta in, nangmah na kum tampi a sem zo dingin Topa nangmah in thupha pia ngiat ta in. Halleluiah, Topa ka Pasian, Topa behdom loin Topa leitung ci le sa na sem in, aw Topa, om na tate mahmah zong pumpi cidamna kisam hi bangmah in Topa pumpi cidamna hong pia ngiat ta in. Aw Topa, sepna bawlnate ah zong aw Topa, mapai daupainate hong pia in ah, cidam ludamnate hong pia in ah, aw Topa, na sepkuatna ka zat mawtawte mahmah, mawtaw hawlna ah zong ah, aw Topa, na vantung mi siangthote mahmah in zong Topa hong cing hong kemna bangmah lina launa pataunate om loin, aw Topa, nangmah in nuamtah na khut kua muanhuai sung nong cing nong kep nadingte ahi zong in le, seppih lawm le ngualte tawh ki-it kilem le makaite maipha ngah in le, aw Topa, hih nangmah nong piaksa thuphate hangin nangmah min hong thangsah tanote hong sah ngiat ta in. Halleluiah, Topa ka Pasian, tun tu laitan pilna cimna sin tanote mahmah zong Topa nangmah in, aw Topa, pil thei cim theinate hong piaksak ngiat in ah, Topa Solomon in, aw Topa, a mite a uh nading pilna cimna hong nget ciangin pilna cimnate na pia behdom loin, aw Topa, minletna zaletna hauna mannate na pia beh bangmah in, aw Topa, hih tanote mahmah pilna cimnate nong piaknate manin mipil miliante suah in, aw Topa, hih sung hih na mainuai hong ding na tate mahmah zong, aw Topa, pilna cimnate nong piaknate manin mipil nam, kumpi nam, siampi namte a suak dingin na tate mimal khat simte Topa thupha pia ngiat ta in. Halleluiah, Topa ka Pasian, tun tu laitan zong Topa khualzin gamvah zong om ding hi. Khualzin gamvahte zong a vakna na Topa nangmah in na cing na kem in ah, aw Topa, na khut kua muanhuai sung na cing na kepnate manin cidam ludam ta in, inn pan a pusuah bangmah in zong Topa cidam ludam ta in, aw Topa, inn lum lo lum le pawlpi ah hong tun kik matengin bittah in Topa nangmah in hong cing hong kepsak ngiat ta in. Halleluiah, Topa ka Pasian aw, lungdam ei Topa, tuhun tu laitak in, aw Topa, kote in na mainuai a ngetna thumna kong neinate ah Topa, aw Topa, kote ka kisapna ngon hong ngen thei lote hi ung hi ta se mah le Topa, aw Topa, kote ka kisapte hong ngen thei lo hi ta se mah le, ka nget, kong nget lote nangawn hong pia ka Pasian in Topa tu hun tu laitak na mainuai ah ngetna thumna kong neihnate mi nih thu ngetna hong sang cin ka To Jesuh Khazih min suang thu ngen sang Topa ka Pasian aw. Amen. Neihsa ka kikhopna i sak ni maw, sumdong dite mai-ang pai vo le. Topa ding i khenkhiat sumte i khut a hum in ah Topa kiangah apna nei ni. I na vangliatna tawh kidim a ka nisim nuntakna hong cingkem kong biak ka Pasian. Topa nangman na tate nisim nasepna kalsuanna khempeuhte nangman thupha nong pia a, tuni na thawhkik ni nangmah biakpiakna phiatna hunte ah nangman na tate hih bangteng nong kaihkhawm manin a thakin lungdam hong ko ung. Topa tuni-in ka lungsim ngaihsutna panin kong khenkhiat uh nangmah adingin Topa citpiakna sumtuamte ahi zongin Topa nangman nong piaksa thupha panin kong khenkhiat uh sawma khatte ahi zong Jesu min tawh ngap ngiat ung. Nangman hih sumte thupha hong piaksak inla, a kizatna a kizekna Topa a muibun sum le paite hong hisak ngiat ta in. Khamangthangte a man zo ngiat sumte hong hisak ngiat ta in. A kizat a kizekna nangma theihna le Topa, aw nangma deihna bangin a kizang a kizek sum hong hisak ngiat ta in. Hong piakhia mimal kim tungah nangmah in na thupha a zah 30, a zah 60, a zah 100 in hong dim ngiat ta in. Jesu min suan na khutkuak muanhuai sungah apin thu kong ngen hi, vanglian kong biak ka Pasian. Amen. Hello, happy Sunday. Tuni biakinn ah le online ah hong kikhawm khempeuh tungah Jesu min tawh hong muak masa ung. Tuni cizaksakna le lungdam kohna teng hong tangko nung. Tukal eite kiang hong zin ahi Reverend Doctor Chan Za Lian, Kawlngam bup UPC Secretary tungah i lungdam mahmah hi. Manipi ni Women Ministry Sunday hi ding ahih manin pawlpi bup nitak an nekkhopna om ding hi. Maikal cell group le Youth Pathfinder kinei lo ding a, tua tangin Youth Camp kinei ding hi. Youth Camp hun ngelna ah speaker ding pen Sia Philip Piang, Hosanna Mission Church, Tulsa pan hi ding a, Friday nitak nai 8 PM pen Youth Camp night kinei ding a, tua tak bel pawlpi mi khempeuh kingah hi. Sani ni zingsang nai 10 pan nitak nai 4 pen ZCC biakinn a khangno kum 13 tungsiah hi ding hi. Sani ni nitak a Youth Camp night kinei kik leuleu ding a, tua tak a bel pawlpi mi khempeuh kingah ding hi. ZCA Nashville te'n amau i pawlpi te'n biakinn thak a bawl nadingin fundraising hi, puante silk 21 hong khakna khat ciang 20 man hi. Kikhop man khit ciangin khut piangin hong zuak ding hi. Zing ciangin Labor Day ah ei pawlpi te'n Sport Day kinei ding a, a mun pen Woodward Park hi ding a, nai pen zingsang nai 10 pan nitak nai 4 hi ding hi. Sun an zong hong kipia ding a, an hong huansak dingin Upa Suan Pau, Upa Lam Cin, Upa Cin Pu, Upa Kap Sang, Pa Zam Mung, Pa Na Thawn hi ding hi. Kimawhna hong makaisak ding teng pen volleyball ah Pa Pa Thang, Pa Kham Bawi, Chinlung hong makaisakna Pa Kham Zan, Pa Thang Tawng, bawlung hong makaisak ding Pa Kam Kok, Tang Dau Sum, Tang Lam Khai, mawtaw pei vang a bawlung a lutsak tua hong makaisak dingin Pa Khai Lek, khau kisut hong makaisak ding Upa Kam Mang, media in Tang Thang Pi, tua teng muanna lianpi tawh kiseh hi. September kha suakte khempeuh happy birthday, mailam ah birthday tampi a muak zo dingin Pasian thupha hong pia ta hen. Cizaksakna le lungdam kohna teng tua teng hi. I hunte bulletin bangin zomsuak ni. Good morning, good morning. I dam tak hia? Topa hoih hi, thum vei ci a ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Khut beng ziahziah, Topa hoihna phat ziahziah ni. Topa hoih hi ka innkuan sung uah. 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 Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Topa hoih hi i pawlpi sungah. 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 Topa hoihna khut beng ziahziah. I phat Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Topa in ah hun zui in ah, Kawlgam pan ahi zong, gamdang tuamtuam pan ahi zong, state tuamtuam pan ahi zong in ah, zin le leng, muan le suante, u le naute hong puak zel ahih man lungdam mahmah hang. Tu in ah, a mu ngei lo zong om kha mai ding ahih manin ah, Covid mah hi mah tawh Sia Lian dong pai nunung hi in ah, Reverend Doctor Cin Za Lian maitang pulakna nei nuam ing ei. Siapa na tuna pan dong ding zo diam, khut bengna tawh muak ziahziah ni ei. Nidang a nong pai nunung sang no suah zaw te, Sia Lian. Kawlgam bup UPC kipawlna secretary ci mawk maimai lo maw. Zomite pen maimai lo hiang cih tua i angtanpihna kammal khat behlap nuam ing ei. Topa na thang thupha pia hen. Tua lo leng la om kha hiam? State dang pan ahi zong in ah, gamdang khawng pan ahi zong om lo maw? Ai vele. Ye. Den ciang i vai thupi mahmah khat pen sermon khit thupha piak ma deuh khawng khat in ah lutsak na in maw. Tua ci ni in ah lawpsak mahmah deuh gen nai lo phat deuh ci dan khat maw. A yang Facebook ah i tangko sai sam mata. A le tu in ah laibu maw, laibu, laibu hoih mahmah. Sia Kap in ah aman Kawlgam pan a tho hi in ah maw. Ken kong gen sangin ah aman hong gen zaw hen ah. Tua ciang ah ken apna khat hong neisak leng maw. Pasian in ah Zomite sungah laibu i dan in ah, nidang tawh tehna maw i neih behbeh zawh pen kei bang i hamphatna pi hi ci gen nuam ing maw. Tua ahih manin ah laibu apna i neih ma in ah hih laibu tangthu a tomcing Sia Kap khut bengna tawh muak ding ni. Halleluiah. Laibu cih ciangin ah pawlpi sungah tu laitakin ah lai tawh kisai up to date min sei uan sa khol lo e. Ang hi laibu ka bawlna i Pasian ang hopihna le ang panpihna tel sinsen ka hih manin ah Pasian na ka sep zawh kum 30 a tung hi ta in ah. Ang kum honpi khat pen Tedim ngam section zumah zumah hun sat sawtpi tak khat sem kha ing. Tu sungah ko ci mai leng Pentecostal lam biah siapa zong om in ah Pentecostal lamte a ne chet ka muh ciangin ah lai lam pen awlmawh lo. Diandian lamlam phatphat cih pian vive uang tat li in ah lai lam pen awlmawh lo. Cih tel ka hih manin ah Tedim ngam ah kum 4 sung section zumah lai lam Christian education ah maw dai dek thak ka sem ngei a. Tulai panin ah laibu zong tampi bawl in ah tulai pan lai i a manphatna telsan in telsan a ka sep sawm lai leh section panin a tam bei ahih manin ah inn lam ka zuan le hi. Inn lam ka zuat le hangin ah pastor sem ahih manin ah pastor i sep kawm tawh lai pen kisem kihoih man ngei lo hi. Maw haksa mah. Tu manin ah tua hi ai kong tun leh ciangin ah hun ka hun awl teng tungah Pasian nasep nang ci-in ah lungngai in ka sih dong Pasian nasem ing a, ka apsa, ka ki-apsa ahih manin ah koici dan a Pasian na sem ing, bang lam pan a na sem ing cih pen thu ngen in ah Topa tawh ka kiho zel hi. Ka khan sungah thu ngen. Ang lai nasep cih pen innkuanpihte tawh kihona tawm cih tak a tawm ahi ve. Maw lai nasep a kici pen ei bek om cip hi mai. Tu in ah ni khat thu ka nget leh laibu pawlkhat en a, laibu bawl ing pawlkhat Ka hih phawk tu laitakin ah Job Lai Siangtho a no a lian tepteh nawn ung in ah, Job Lai Siangtho sungah hong suak in ah, Job in ah Pasian tawh kihona teng, hih banga Pasian tawh ka kihona, ka kidodonna koih lo teng sem poh laibu in kibawl le ut mah si nge cih laibu Lai Siangtho mu ka hi ve. Tu pen ka khan sungah tepteh ing. Tua man tu lai panin ah hih lai nasep pen hun nunung pawlpi le thu-um mite in ah a kisam khat hi ci-in ah tel sinsen ka hih manin ah tu pan kipan ka hanciam a, ang ken keima private a laibawl sangin ah a omsa laibu, mi minthangte le mi kizangte le khai thaunilhna a ngahsate laibu lam panin ah cih bang lam in ah ka pai hi. Man hih laibu zong Singapore pastor khat in ah, Joseph Prince in ah, leitungah mi minthang khat in ah, ama laibu a Mang lai a bup piak ken nei hi in ah, a yang ama in ah Kawl lai tawh a ki-at tawmno khat a ki-at mu ka hih manin tu pen a masa in hong let ing. Tu pen kei let hi. Ang a bu thak a buppi ngah leh ka hih manin ah, hoihsa ka hih manin ah a buppi a let ing, ka hanciam leh a Mang lai taktak ken takhuak in tin nawn lo ahih manin ah kei sang a siam zaw ciah ka kat leh, ya, Maryland ah siamah Daphne lawmpa Sia Lian Khan Kap, Bauhthaw ka sang sia, Mang lai siam mahmah, a yang a pau lam tuti khol lo maw, a Mang pau bel siampi a siam. Tu in hong letsak in ah, letsak dikdek in ah, aman hong puak in ah, ken en zel a Zolai tawh en zel, en zel in ah, tua Zolai ngolh dan pen ahi, Zolai tawh a ki-at laibu pen in ah, mi in a sim ciang ei USA ngam sungah a Zolai mahmah a sisin dan in ah deih ka hih manin ah, a Zolai at mahmah a zong man mahmah ing cih pen ka ngim ahih manin ah, kei sanga a siam zaw anga ka upmawh. Kei zong a siam bel na sak khak uh leh siam bel het lo ing. A siam zaw om in ah, tua pen a beisa un ah Kaptelte Full Gospel a, Zangkong ong ing, editor sempa maw, Sia Pau Tawng, Maryland a teng in ah, tupa tawh kizom in ah, amah zong ka lawm hi in ah, aman Zolai tawh hoih tak hong bawl dikdek sak in ah, hong man tak ciangin ah, a bupa tampi phai manin ah, Zangkong ah ka kat leh Sia Robin, Sia Mi hong cih tak ciangin ah, Sia Robin tawh kizom in ah, kizom nang cih phot zong maw, phung a bang hong a nene hong cih phot kul leh maw, tu cia dai dek a sawl vat theih om tuan lo maw, mi tawh hoih tak kizom leh a neneng tampi tak om maw. Tua manin ah amah tawh kiho kha in ah, aman hong bawlsak in hong khak in ci-in computer laibu buppi, message tawh, email tawh sak in ah, aman laibu dan hih bang dan ah hong bawlsak in ah, a design teng zong amah soih tawmsak in ah, amah siam cihtak na siam in, amah pen minuno na hi lo in ah, college ah maths ah sangsiapi, sangsia a sem na hi. Tu in hong huh sei manin ah, hih laibu kei ngaihsutna sang a hoih zaw aman hong piangsak in ah, hih lai-ah a nunung bang hih lai-ah khok maw. Hih bang pen amah bawlsak in ah, hih bekbek bawlna 20,000 bei ahi. Tua ciang a khala a masa pen hong bawlsak pen vom lei cia deih lo ing ka cih leh, aw Sia Kap, ken hih khin ta beng, na bawl leh nop leh sum bei hi ci-in, ai zah bei ing ka cih leh, ka dot leh 30,000 ci-in, ei, na laih leu ci-in, hih a khala a vom pan a eng zong a laihna na tawm 30,000 bang bei. Laibu khat a pian nangin ah kalsuanna tampi tak om. Ahih manin ah tuni in ah pawlpi sungah hih lai pah siapa in ah thungetna pawlpi sungah hong neihsak in, pawlpi mite in zong siapa thunget zawh ciang lei damdam ing cih zong na uh khenta nai le in nong lei lo bang, famo cing lei sa mo in maw. Ang na khiang baw awlno tak a hong tung ta ahih manin ah, na uh khenta naisak tawng in thungetsak hi nga. Tuzak ciang ken mun dangah hong vaisak zong om, Kawlngam mah pan hong vaisak om, Sia Kei Khai pa ka lawm pan zong hong vaisak, Sia Thang Khan Suan hong vaisak in, ka om hiam ken la sei lo in hih laibu kua la pan ngang ka hiam Kawlngam a cin ka cih nang a thei lo. In ah tu ciah om hi. Hih hong a zong a pawlpi ah phian nuam ka hih manin ah hong vaisak zong om, hawmkheh man nai lo, hawmkheh sei nai lo. Hih lai panin ah thungetna le pawlpi theihpihna om lo in kidiangkheh sei lo hi cih tuni in phawk ing. Hong hanciam nuam, kei huhna tawh bel hong leh hi tawh vun nan maw. Hih sungah Pasian thu nungta om hi a ci a telte in pek khat pek nih tawh hong lei leu cin. A dollar sum in bel, a sum in bel 20 cing in ah, ang ama laibu puakna bangna bel tampi bei tua zong sasoi nuam kholong mataw. Tam bei lei le i kim a pam pawl hate tam bei se maw hong ci se iam in maw. Tua ciang i sak tawng nak tak pin ka lungdam a, tuni in ah, siapan thungetna le apna a cu deuh in ah hih a sim khate in ah khalam khantohna a om theih nang le a nihna ah Zolai tawh kisai zong phattuamna a piang in ah ka upmawhna hi cih tuni in, ka kiapna khat hi. Topan mimal khat tek thupha pia tek ta hen. Designer siam tawh mai ka lawmte ve. Korea ka worship leader pa uh hi. Amah worship leader a khawl khit ciang ken zom maw. Apna nei ni. Topa Pasian, na hehpihna kong phat uh hi. A diakdiakin ko Zomite in lailam ka thanem mahmah uh a, Mangpau, Kawlpau, Manglai, Kawllai ka siam zawh loh uh banah, Pa Pasian, ka telkim zawh loh uh ban uh ah, ko pianpih lai ngiat tawh hih bangin ah laibu hoih nonote hong suak toto ahih manin ah hampha kisa mahmah ung. Na nasempa Sia Kap i hanciamna le deihsakna tungtawnin ah, Pa Pasian, kam let dingah zong, design dingte ahi zongin ah, Pa Pasian, nangman a hun zui-in ah nong sik toto a, Joseph Prince, Singapore a nangman lawhcinna na piak ahi na nasempa i gelh hih laibu hoih mahmah Topa, ko Zolai tawh sim theih nadingin ah nong piangsak ta ahih man ka lung uh dam hi. Thupha hong piaksak ta in, hih laibu a sim mite in ah a nungta Pasian, nangma zia le tong hong tel semsem in, nangma hihna hong tel semsem in, nangma hong mu in, nangma nungzui hoihte suak in, nangma deihna bangin ah ka Topa Jesu hong pai kik ma dongin ah Topa Pasian, a citak nungzui hoih nungzui phate ka suahkim theih nadingun hih laibu tungtawnin ah a lamdang nangma nasepna a sim khempeuh tungah hong tungsak ta in. Jesu min suangin thu kong ngen hi Topa aw. Amen. Nekkhawmna zom nuam i hih manin ah, Jesu Khazih Honpa le Topa sangin ah nekkhawmna nei khin a mi siangthote i din lamin ah nekkhawmna nei khawm nuam i hih manin ah din lamin ah nei ni in ah, lahai a ngah nai lo i om khak leh na na la le cun tawmvei na ngak ding hi. Thungen ni. Nungta kong biak Topa, Topa Jesu leitungah hong vak lai-in ah nungzuite tungah kamvaikhakna om bang tektekin, ZCC Columbus pawlpi in ah Topa Jesu pumpi nuntakna phawkna in khomun le kote migilo mimawhkim lai-in ah mi siangtho midik ka tanna uh, Topa Jesu sisan hang bek ahihna, ama sisan phawkna in lenggah tuite ka zangkhawm ding uh hi. Lungsim pumpi kha cidamin nangma deihna bangin ah ka nuntak zawh semsem nading uh hong suaksak ta in. Jesu min suangin kong ki-ap hi, Pa Pasian aw. Amen. Te naute, nisim i nuntakna in ah, i nuntakna ah eimau puakkhop ciat lunggimna haksatna i tuak a, tua bang i tuah laitakin ah kei a sehuai zaw deuh, kei a haksa zaw deuh cih lungsim hong lut thei pahpah a, bangbang ahi zongin ah tuate khempeuh i Topa hong thuakna tawh lungngai in, i Topa Jesu in ah tuma kum 2000 val lai-in ah nang le kei tang dingin ah, nang le kei nuamtak i nuntak theih nadingin ah a hong thuahsakna, a hong zawhpihsate tawh lungngai khawm in ah Topa Jesu pumpi phawkna khomunte a kibangin ne khawm ni. Mihing a i pian nak leh Jesu i sang zong, i sang khin ahi zong, sang nai lo i phial zongin ah, siatna tawh kidimin i ngaihsutna, i kampauna, i gamtatna siatna tawh kidimin kihoih zo mahmah lo in ah, Topa kiang i tun theih nading lampi om lo hi. Tua kim lai mah in ah lim le mel sun in ah a hong bawl Pasian in ah Jesu sisan Calvary singlamteh tungah hong buasak in, malkhat hong tak leh i mawhna mai zo lo ding hi napi in ah a sisan khempeuh hong bua in ah, nang le kei in ah mimawh i hih kim lai mi siangtho tangin, migilo i hih kim lai in ah midik i tanna, tua Jesu sisan hang bek hi ci-in ah a thakin phawkin, Jesu sisan phawkna lenggah tuite a kibangin dawn khawm ni. Topa thungetna lungsim kihual, aw kihual takin nei khawm ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah zong kicingsak ta in. Nisimin ka khamkhop ding uh an hong pia in. Kote tungah hong mawhte ka maisak uh mah bangin kote mawhna zong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh ei tawntung ta in. Amen. Lungdam hi, tu kik ni. Tuni-in zong Topa, hih sung munah Topa a piakhia na tate khut le ban, aw sepna bawlna ah lawhcinna, mapaina, daupaina hong hisak inla. Aw Topa, hih mission sumte in ah Topa, Satan gam kiksat zanin nangma Khazih gam a zai semsem sumte hong hisak inla. Aw Topa, khamangthang tampi a man le meigong tangah gilkial dangtakte adingin nangman sum manpha nong suahsak ding utin Jesu min suangin na khutkuan mualhuai sungah ngap ung, kong biak Topa Pasian aw. Damtakin ah upaten mission fund hong kaikhop kawmin ah, tuni thusinna pen a tuam dang khat in ah laidal khawng tawh zong hawm nuam i hih manin maw. A masa in ah Sunday school siamah teng le khangno makai teng khempeuh a mai-ah nong pai uh diam? Khangno makai teng khempeuh le Sunday school siamah teng maw. Huhna hong ngen nuam ing ei, la hong sasak lo ding ka hi aw. Lau tuak pian na ciang uh a na ki-et dan uh. A masa in ah Sunday school siamahte a huhna ka ngen nop ah, sianu in ah tu kha September pen keima suah kha hi ci ahih manin ah, kum 50 tungsiah nupite a si hong pia nuam dan hi ei. Sianu khia na la uh, sianu kiangah. Aw, tua kum 50 tungsiah nupite na tutna pan hong ding zo diam? Kum 50 tungsiah maw? Kum 50 tungsiah. Tui koma, na na hawm pah uh. Kum 50 tungsiah nupi. In ah, na papite uh zong ke, na papite uh zong tawh kine khawm thei hi ci maw? Tua in ah, thih zo mu bang teng om ci zong nidang ciang share le cu na. I naute tate tel lo ding ka cihna hi. Bang e. Oh, nupi le papi ci ei kum 50 tungsiah. Ei papite zong ngah kik dih dah hiang ei. Lungdam huai ei, ya. Khangno makaite na. Junior le tungsiah teng maw. Junior le tungsiah nupi papi te zong. Zolai kikum dih hi zen a ngei nguai tuni bel. Sensang mahmah ei. Hehpihna tawh khangno makaite na na hawmsak zia bo, na na laksak bo. Na laksak bo, khangno makaite diang ziahziah na. Junior class tungsiah Zolai sim thei khempeuh a ding ah. Tuni-in ah, dana pen zia, Sia Kap i gelh ahi mah a, tua kong hawm zong keima gelh hi leh dah ve. Tuni bel mu pai bebek na sia mahmah maw. Keima gelh hi na, i sang thei keng ci lang kikhop tua ciang kimu leng lo dia maw. Hehpihna tawh na na sansak vo. Zolai lel tak khong i cih khak ei le ei a kineu sek suak i ciang maw. Ina sausak kei ni, minute 10 hun nei lai ka hih manin ah. Junior class le tungsiahte na na sang un a. Lai dang a cin kei le zia om lai hi aw. A kisam om lai hi a, a ngah nai lo om na lai dal zia om lai. Kicing maw. Khai le, hehpihna tawh nen vo, hih dal nih pen minute 10 sungah hong zawh sawm ding, sorry, mai nih pen maw. A masa in ah, Zomite kiangah a hong zin, a hong pai, i pau, i lai, a hong pia, a hong phuahsak ci ni, Khup Topa. Khup Topa in ah Zomite i awkaih tawh kizui a maw. Zolai hong pia in ah. Khup Topa hong pia hi kei in ah, Zo tua lai hi zaw i cih leh tua bel sau lo ding men damin kikum ni in ah. Bang bang zong in ah Zolai ci phot limlim ni in ah. Pawlkhat in ah Zolai tan 4 ciang a kah tektek hi hang. A gengen kul kei, i vekpi a sen kibang hi hang kici thei hi. Ahi zongin ah, a leitung lam panin leng laitan doctor a ngah pipi, doctor thuap tampipi a ngah pipi nangawn in ah, i Zolai gelhte khial thei mawk in ah, ka khasiat suak mahmah hi. Tua ahih manin ah, tuni in ah i Zolai gelh zia pen tawm kikum nuam hi hang. Zolai bulpi mal 26 om in ah, tua sungah i behlap nop ah KHPH, THLENGO cihte pawl pen a kigawm in ah mal 26 om in ah, ahi hang Zomite i awkaih, i kamkek tawh kizui in ah, J om lo, F om lo, Q om lo, R om lo, X om lo, Y om lo hi, ci-in a gen nuam ing. Hehpihna tawh hong zui ve ua, naupang vai ai phial zong. J ci ni, J. J. J a ci om lo sam maw. Khatvei lai J. F. Q, R, X, Y mah tawh. Tua hi in ah hihte pen i Zolai mal sung om lo hi. Tua ciang i Zomite i hihna identity khat hi. Tua ahih manin ah i Zolai Siangtho bu a tamzaw in leng Jesu kici in ah i sim ciangah Jesu mah ci veve. Pawlkhat in Jesu ci veve. Tun sia khawng en leng SYA ci-in ah kigelh in ah laibu taktak ah kicing kisa zo lo ahih manin laibu khawng i gelh ciang ahi zong, Lai Siangtho bu khawng ah zong SYA kigelh sam lo ahi ve. Facebook khawng na mu hia? SYA, kei bang a pawlpi mite in ah message hong khak ciang SYA ci-in ah, siapa, sia ci-in ah. Heh thei bel om kei ahi hang SIA mah hong ci mai lecin. Bang hiam cih leh huai cih pen i Zolai a om lo hi maw. Tua ahih manin ah SYA pen a tak pen sia hi lo e. SYA pen sia, sia, oh, sia hi lo. Sia. Tua SYA na du leh sia ang ci sai lai sai lai. Nong gel uh leh, na gel uh leh a aw zong tua dan a suaksak pah ding ka ci lai. Voice message hong khak lai le cin ma. Na man kei leh zang nawn kei le cin a. A hei dana ka ci dan a hei lo ka hi aw. Hei tuan lo. I suahtak dan dan hi. Tua ahih manin ah Zomite i kamkek zia maw. Lungdam bawl ciang, "Joy to the world," ci-in, ahi a, joy kici lo bai a, joy. Joy to the world. Tua hi-in ah, Mangpau i pau zong ah i Zomite pen, i Zo aw a pai. Kawlpau i pau zong ah pen, Zo aw a pai ve. Zangkung kom lai ka gen thei zel mah bangin ah, gen nawn dah mai ni mah tawh. Kawlpau pau in ah, i pianpih aw tawh leng zel in ah. A nuai en le laimal gawl tak gawm tak ciangin ah H pawlkhat kisam mahmah maw. Palang, palang bangin H le lang, H ba kei le bang, lang. Ngaihsut huai maw. Puvung, H ba kei le bang, vung. Vung i cih leh numei hi lai ve maw. Tua ahih manin ah, tua thakawng zong ngaihsut huai mah maw. Puvung in pivung ngek bawl den hi cihte pawl maw. Palang in a tate ahihna kilang hi. Niangpi, niangpi ei ve, idol niangpi kici. Niang bang hi leh H, NIANGH, niang. A pau hi leng, khai niang. H bang koih kei leh mah khai niang suak ei ve maw. Tua hi ciang a, hihte pawl i ut bang a kia thei zel. Jesu sungah numei le pasal. Tun den a Sia Kap i hong cawn a, laibu ah, LEH in ah, kei bang bel, a laibu a sung ka lem nai luang hi a sim nuam hi pah lel kei ve maw. Bang hiam cih leh, LEH pa kei leh pen bang hia? Le. Ai na. Gentehna, Sia Paupi le Upa Nawlpi. LEH le, le mai ve. H na pa kei leh, Sia Paupi le Upa Nawlpi, amah hong kitom le no bang daw di. Kei le amah hi lo pa mihing mai e. Lun Kim pai ven. Nu Boihpi men ta pai ve. Kei ka le hi lai zang lo pi e maw. Tua hi ciang a, tu lai ut bang a gelh mawk pen bel ngaihsut dang mahmah maw. Tua ahih manin ah LEH mah thupi mahmah hi ci gen nuam hi. Tua ciangin ah tangtat laimalte, AHOLOH, Hong Kong, ka, na, la, tua, hua, in, la, un, la, cihte pen nate cih pen nawng. Nawng i cih pen nate, hihte tang, hihte khempeuh i gelh ciang tua mah gelh ding. Tu-in ah, media te na heh kei un ah maw, i project tha zong khat vei. I laimalte en leng kei bang un mahmah e maw. No e, khaw e pen tua mah koih lo, nong gawm mang uh ciang a pen kisasa thei napi in ah koi lai a khat. Nong maw peuhmah. Tua mah e pen a tua mah kikoih den e maw. Gentehna, bang om ei a. Gentehna zong suak pak kei na, e limlim pen a tua mah koih ding mah tawh. E limlim a tua mah koih ding, ci kei dong. Amaute nih hi nawn loin khat hi ta uh hi. Hong ci khong mah tawh, hong ci khong tua mah gelh ding. Hong le pai khong peuh gawm zanzan cih dan hi thei lo. Tua ciang na up, na up, na i cih pen a tuam ahi maw, gawm zanzan lo ding, na a tuam, a mal le na le up khawng gawm zanzan lo ding. Tua ciang keimah cih khawng. Ei gen thei zel mah bangin ah, Pasian bangin le, Pa a tuam, Sian a tuam ahi ve. Na gawm mawk le amah la Pasian lai lo amah tawh. Tuate pawl, amah zong lungkim lo ding ah, Nu Niang zong lungkim lo, tate zong lungkim lo ding. Tuate pawl zong a nuai en le minpi gelh zia en le hang, Kam Khua Thang i minpi, min masa, min laizang, min tawpna khen lianlian dih hiang maw. Ahi zong minpi gelh tak ciangin ah, sorry, min neu i a tak ciang gentehna Thawn Kham. Ne le zong Thawn Kham. Thawn a cih pen amah i minpi sungah a pa. Kham a cih pen a min nunung ahi cianga K a lian tawh gelh dingin ah, ahi hanga mal khat i suah tak ciang amah i nickname, no min suak ahi ve. Gentehna kei bang pen Paupi a cianga PAUPI a neu a vekpi hi ding. Mataw. Gentehna, kua om hiam cih leh, Zamsian. Zamsian ding pak deuh nang koi om. U ding to po, na ding to po. Na tu le tun. Na tu, na tu. You may be seated. Zamsian, mal khat a gel kul ai ve. Maw, zam a tuam, sian a tuam. Ahi hangin min neu a cianga gawm ding maw. I theih dinga sian a tuam a cianga S a lian a, na gawm a S a malgol a gelh ding, thawnkham cih dana maw. Tua i theih ding, tua kisam mah ahi ci gen nuam hi hang. A pa mah hi leuleu ni na, na na lem un a. Lai Siangtho, Holy Bible, tua ciang Lai Siangtho, Kha Siangtho ci khong gawm zanzan lo ding mah tawh. Tua ciangin a Topa, Topa ci ve mihingte hi leh T a neu a kigelh in, L a neu a kigelh maw. Tua manin Pasian bek T a lian a kigelh. Tua ciang Tapa cih khawng zong mihingte Tapa pen T a neu tawh kigelh in a, Jesu pen Tapa munah T a lian tawh kigelh hi cih khawng zong gen nuam hi. A nuai a Minsel a, Hau nupa, Dim nopa cihte pawl maw. Hausapa cih dante pawl hi lai a, a gelh dan om hi cih tua zong gen nuam hang hi. A nuai en suk leng Zomite ci leng, Zomi, Kawl i cih pen Zolai manin a, a tam i gen nuam a gawm ding hang a, ahi zong a Manglai tawh hi leh lah khen ding maw. Gentehna, Israel-te, American-te cih dan ahi leh lah khen ding. Eite bang maw, eite bang, ya lawmte, ankungte cih dan hi leh, ankung pan a ankungte hi ding bang hi leh gawm ding mah tawh, a tam genna ahi leh. Tang bang hi leh TANG, i gelh damdam ding pen sau lua i cih a TG, full stop, ki ei ve. Pawlkhatte zong sang lua i cih a, pa bang hi leh, PA pa cih a full stop hi suk pah mah tawh. Maza bu. Lia khawng LA lia, lia in a, lia pen amah a si kau a sau hi pai ven. TG tang dot i cih pen amah tang bup i gelh sanga a tom cihna hi a full stop. I mah tawh, i a period khat i hih pen. Reverend pawlkhat ten REV a cih dan maw. Bang bang ahi zongin a, Doctor i cih pen bang ahi a, King's Hill Doctor cih dan khat om pen mah i lam a zong. Bang bang ahi zongin a. Nuniang tawh ka cihna hi lo maw tua. Tua ahih manin a, i dante pawl zong, a Doctor cih i gelh de, i gelh sau lua i cih a DR, full stop mah tawh tua. I gelh dan, tua October 15, 2020, Johan a lian 3 neu 16 cih dan. Tua ciang ia, ka lai, ka lai, ai ke, ka lai sai mawk peuhmah cih leh, exclamation mark, exclamation mark ci Mangten maw. Kawlten a mi deih tan cihna maw, a mi deih tan. Amale, amale haw daw a cih dan mah tawh. Amale mawk peuhmah. Ia, exclamation mark. Ka lai, ka lai, ka lai sai. Damtek maw cih pen dot nai ven maw. Dot nai cia full stop hi di. Pawlkhat in dam ing cih dan, sorry, full stop lo, question mark dotna. Pawlkhat in dam ing ei lawm cih dan, question mark koih leuleu. Tua zong vai sai hi ci bel maw. Tua cia i te pawl mot, i mot gelh tak cianga haksa mahmah zia leng uh ei. Tua ciangin a ua, tanglak mah tawh apostrophe, Pasian hong piak, apostrophe i kiukiau in a, Pasian hong piak cih pen a khiatna bang, Pasian i hong piak cihna hi. Sau lua i cia apostrophe, Pasian, apostrophe om i cia i aw tawm sangsak di. Pasian hong piak i piak nai ma. Aw sangsak. Ahi hang, mah tawh ahi hangin cih dan khat in a, tua dan a i gelh ding gen nuam hi hang ei. Tua ciang man dektak ta. A nuai lai ni nawng i cih pen nate, nate i gelh dan hi dan ci ni maw ciangin a, tatna i cih verb, verb te en leng na i sungah i gelh ciang tatma, tatlai, tatsate khen bawl ding maw. Italy a tatma, tatlai, tatsate cih. Verb 1, verb 2, verb 3 cihna i pai. Present tense, past tense le future tense a te tuate pen i khen bawl ding kisam maw. Tua ciang gentehna in ah sim ding, muleng, laitak, gige, en en, paipih, gen khin, sa khin ta, piang ta cih pen maw. Piang ta cih pen ya, Siamah Dim Bawipa ka gen nai lo maw. Sa khin ta, sa pen bang hi a, verb, khin ta pen bang, adverb ahi ve. Tua ciang sa verb le kriya le kriya witedana khong gawm zanzan cih bawm thei lo ve. Maw, sa khin ta. Tua dan a i khen ding. Gen khin cih dante pawh i khen ding maw. Tua gen nuam hang hi. Ciang in ah tatzem. Tatzem a adverb a zong, hih dan a gentehna manlang, sim ma, sim khit, cih dan en gige. En i cih pen bang hi a, verb hi in ah gige pen adverb. Tua hi in ah verb le adverb khong tua bang gawm zanzan lo ding cihte pawl. I Zolai tua table gentehna in ah, Myanmar tada, English tada ci ni maw. Tua tawh hong gen kha khin, a tel zo lo i om khak zenzen le i Zolai Siangtho sungah hih bang na khen sitset hi cih tua hong gen beh nuam ing. Tawm zom suk lai ni in ah, mintang a kizang hi a pronoun. Mang Kawlpau a nansa maw, pronoun. Nansa i cihte pen mintang a kizang ahi ve. Tua ciang hihte pen a tang a kizang ahi ciang khen zanzan lo ding. Nan khong tawh gelh lo ding maw. Nawng khong tawh gelh lo ding. Genteh amah, ya, ka pa, hua nu, tua pen, kei a, cihte pawh maw. Tua ciang a preposition, preposition, preposition Kawlpau a bang hi a, huihbat maw, huihbat, huihbat hi in ah hih tawh kizui in ah, gentehna Columbus ah, Columbus le ah cih khong maw, tua inn sung, sunga cih dante pawl, kawmkal, laitak, mailam cihte pawl, hihte pen ama i huihbat mun, preposition mun pen i gelh tak ciangin ah mal khat in ah kigawm hi cih gen nuam hing. Tua ciangin ah, thuzom conjunction, conjunction pen tambanda ci-in ah Kawlte in ah, tua conjunction, hih kammal kizopnate zong i gawm ding maw. Sentence a kizomte gentehna in ah, lopi, napi, nangawn, loin, hi napi, sangin, manin, inla, unla cihte pawl a gelh dan, hihte pawl gentehna ahi kei leh cih dante pawl a gelh dan bang hang hiam cih leh ahi zongin, tua hi ciangin nu le pa, tua ciangin ah, sorry, nu le pa, nu le pa maw, tua dan zong a khen dan, sum le pai, sum le pai, u le nau, lawm le gual cih dante pawl ahi zongin ah, a hoih leh na theih nadingin cih dan, hih dan in ah, tua ciang lakam bang ahih leh zong, hih dan in ah, a golh dan hihte pen a tomno in ah, i Zolai simbu tungtawn ahi zongin ah, i Lai Siangtho bu tungtawn in ah, tomcing, tuni a kikum pak hi ni in ah, hih pen na na ciahpih un ah, na na simsak un ah, hi in ah, i cih mah bangin ah, hih dan lian bek man hi cih zong om tuan lo in ah, ahi zongin ah, hih dan pen, i bangci dia, i Zolai Siangtho bu sungah a kigelhna, online khong pan ahi zong maw, tua app khong pan ahi zong tua dan in ah, a kigelhna tawh netkak le cin ah, tam kiluai lo ding hi, tam kilamdang lo ding hi cih gen phapha nuam ing ei. Ai le tun worship team te, ai ta dia. Worship team te, muakna nei vekpi ding to in ah, khut bengna tawh muak zaw ni. Halleluiah. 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 Damna le hun manpha hong pia tua i Topa min phat khawm ding hi hang. Amen. I vekin a kizawn hang ei. Khat veivei I pumpi pen biakinn sung om i lungsim khawng inn khawng ah zong na nasem thei e maw? Tua hi ciangin ah i vekpi in ah ka lungsim, ka pumpi, ka kha aw Topa phat in ci-in ah i vekin ah thum vei ci khawm ni maw? Khat, nih, thum. Ka lungsim, ka pumpi, ka kha aw Topa phat in. Ka lungsim, ka pumpi, ka kha aw Topa phat in. Ka lungsim, ka pumpi, ka kha aw Topa phat in. Amen. Halleluiah. I khutte beng khawm ni. Leivui le nimphual pan a hong lamto kumpite kumpipa phat dingah a kilawm pen. Amen. Eite hong bawl tawh i Topa i vekpi in a phat khawm ni maw? Khut le khe tawh phat ding. Amen. Eite cidamna hong pia i Topa i vekpi in a phat khawm ding kizawn hang ei. Khutte beng khawm ni. Leivui panin hong lamto, nimphual panin hong dongto, hoihna le hehpihna in kei hong zu hi. kilawm Topa phat khawm lai ding hi a. Halleluiah. Na khempeuhte a bawl Topa. Tua phat ding a kilawm pen i Topa phat khawm ding. Amen. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, halleluiah. A hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in Topa lungngai kawm ni. Amen. Huihpi le tuihual daisak theipa, Jordan gulpi khawlsak thei Topa, lungkham buaina teng a vengsak theipa, lungkham buaina teng vengsak thei, hutsam thei khempeuh phat ding a kilawm i Topa hi. Nang na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Nang na kilawm hi Topa. Nang na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm. Amen. Hi Topa na kilawm, biak dingin Topa. Huihpi le tuihual a daisak thei, leitung vantung a om tua i Topa bek hi. I hamsatna, i lungkhamnate khempeuh a vengsak thei tua i Topa bek hi. Tuni-in ah Pasian in sem thei hi. I Topa bek in tuate sem thei hi. I hamsatnate khempeuh tua i Topa in sem thei hi. I Topa tungah, oh, i lungsim teng sungkhia in phatna nei khawm lai ding hi. I hamsatnate khempeuh lamna tawh heisak thei tua i Topa phat khawm lai ding. Amen. Hallelujah. Oh. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cihnang thei loin kunin ka kah laitak. Topa hopihna aw nemin, van ngik pua a ngim mi aw, hong pai in, tawldamna kong pia cingci. Haksatna khempeuhte, haksatna khempeuhte, thupha nong heisak hi. Ka kahna awte zong, ka kahna awte zong, lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sep lah nei lo, Topa khut in sep lah nei lo, a piang thei lo zong om lo. Nisim in na buainate, lungkham buainate, gualzawhna tawh nong ngeisak hi. Amen. Halleluiah. Lungkham buainate khempeuh lamna tawh ngeisak tua hi Topa hi. Tulaitak na dinmun a kha zong a khum tawh laihsak thei tua hi Topa hi. Amen. Hallelujah. Tulaitak na nuntakna keu na kisak leh a hing nuntakna tawh laihsak thei tua hi Topa bek hi. Amen. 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 Topa septheihna sungah buangin i Topa nong sem nuam hi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tumdang diaksa, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Topa hoih, Topa hoih hi, lungkham mun in nong mu a, amah a bel mite limtakin kem hi. Sunin ni lim, zanin khapi, hong cingin hong kimsa. Vantung mite ngiaphualsa in hong kem. Ngiaphualsa pen Topa nang na hoih lua hi. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tumdang diaksa, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Na bawlsa, na bawlsa kha le a site ka nong phawk tham ding i Topa, kote bang i lel ko hiam? Tangtel bang lel kote nong it maw? Tangtel bang lel kei nong it maw? Tapa neisun kei nong pia, kei nong itna lamdang in lian lua sa. Topa nang na hoih lua hi. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tumdang diaksa, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen. Aw Topa aw, nang na hoih hi. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tumdang diaksa, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Lungdam ung ei Topa. Lawm hoih pen Jesu nang kong neih khak manun hampha ung. Tunin nangmah ompihna nong ngahsak manin lungdam ung. Phatna biakpiakna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Nong ompihna, nong kithuahpihnate hangin Jesu na min tawh lungdam ko in hong ki-ap kik ung sangin Pa Pasian. Amen. Lungdam ei leh. Halleluiah. Nuam mahmah ei. Topa in sem thei hi. Bang ciang sem thei a hia leh sihna nangawn a thosak Topa hi. Topa in sem thei hi. I kisapna khempeuh hong pia thei Topa hi. Topa in sem thei hi. Leitung panin vantungah hong lato ding pa hi. Halleluiah. Topa in sem thei hi. Bangah khaminpi sung la ding pa hi. Hih leitung pen i ngaihsut tak ciang bangmah lo hi a, ahi zong Pasian hong lak ding hunte i ngaihsut ciang hih leitung nuntaknate le neih le lamte bangmah in kisim nawn lo ding a, Topa kiang i tun ciang ama tupna hi. Tawntung nuntakna sih nawn lohna munah kiom ding a, tua lai munah tung ding, tua lai munah la dingin i Pasian in hong ciam a, a hih thei Topa, a sem thei Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in ah nakpi tak ka lungdam hi. Lungdamna pen gengen ni ci leng ah i Pasian thu gen manah tawm khat hong gen vat ning. Ya Sia Paupi ahi zong, Sia Nu ahi zong ah, a mel uh lah hoih, a thau lah cing, Zomite i kipahpihte hi. Siapa zong nungakte deihte hi. Sianu zong tangvalte deihte nam hi. Ka cih ciang thei pah ni uh teh. In tangvalte doctor ni in lai-a cin ah, numeite in ka deih uh bel pasalte hi thei lo bel thongthong mawngmawng a zat si ci se hi maw. Sang ding lian ding cin tua dan pen Sia Pau in Sianu lungsim dan pawl hi pah lian in teh. Tua ciang Sianu zong a mel la hoih lai, tha la cing lai, duang la sau lai. In a nih un en khawm le hong ding khawm le etlawm peuhmah hi ve. A dangte tawh kibang lo maw, pawlkhatte bel khat niam in khat sang in i cin, kah lei tawh kibang in. Amau bel kikim linlian in a, Topa hehpihna tawh hih bang sia hoih in a nih uh lungdam a, lungdamna thu ko masa ing. Tua ciang kei zong hih tengah tun ka nih vei kong paina mate. 2018 kum khat vei hong pai in ah, tua sangin na na pawlcing zo a, zong biakpiakna zong na na nuam zaw in ah, thu zong na na duh zaw ding danin kong ngaihsun hi. Thu ka cih ciang gitloh thu ahi lo maw, Pasian thu maw. Amah thu duh cih ziau khong tawh koih leng bel tampi a nuai a branch om suk lai ahi ciang a, thu duh cih mawk ciang a sia lamin ngaihsun kei thu duh nong cih kha ci nong ci thei dih leuleu maw. Tua lo thu duh cih ciang Pasian thu duhte maw. Tua takte tuni-in ah hiah, media ten zong ahi thei bang hong hanciampih in ah, den tak ciang ah ka gen bangbang Lai Siangtho hong hih ding a, kei bel Lai Siangtho mah gen taitai nuam pawl e. Sanggampa Kam Khen i kam gen dan a, mite upna hong gen kei la, nang upna hong gen a cih dan a, mite muhdan gen lo ding, kei muhdan gen nuam pawl maw, Lai Siangtho tua ci cih dan pawl hi in ah. Tuni pen ka gen nop pen nih le thum om in ah, thungetna ka saikak tak ciangah tuzan a ngaihsun kawm, tu zingsang zong ka inntekte kiang ka thugen nop tua dan hi vaw, koi cih ding ka cih cih in ah. Tua le zingsang tak ciangah tua kiging phengphang ka hi ve, manlang taka PowerPoint a tei saisai, tei saisai, ka zawh man le gen ni, ka zawh man kei le la khat hi lian ahi ve. Tua tak ciang ka hih le zo man ka hih ciang Topan deih in ci ci in ah tua gen ding kong sawm ahi. Tua manin hong pai mi mal a kuamah peuh thu um mite i vekpi tungah Topan tuni i gen ding telsiamna hong pia ta hen. Zong za zelzel mite a hiang gen dan hong kibang lo ding hi. Aina tun gentehna in Abraham tangthu gen leng pen khatcin gen dit, a den ciang khatcin gen leng kibang lo ahi ve gen dan. Ahi a tangthu pen Abraham tangthu ahi ve. Tua zah khat a tunin gupna thu khatcin hong gen leh, a tua bang khatcin hong gen leh hong kibang khol lo dingin ahi, a hiang hehpihna hong kibang dingin. Tua ciang tuni ka gen nop thu pen tua lamsang hi lo in ah, gam, go. Ahi dia, gam a ci zong om, go a ci zong om in ah, Lai Siangtho sung Jesu in a gen ahi, mihau khat ci genna kammal le a nget kammal tawh kizui in ah, tawm khat kong gen nuam a, tuni-in na gote, na gamte, koi ah koih na hiam? Na go na gam a mangthang ding leitungah nusia kha na hiam? Ahih kei leh Topa nong kamciamna vantungah na koih zaw hiam cih tawm khat i gen nuam ahi. Tun nai 3 le minute 40 a san nang tawm khat vau to veuvau in ah, nai 4 le cih khawng khat a khawl leng maw? Nai 4 ciang a tom lo dia. Tua kim pawl a zawh sawm. In kei bel tun saupipi gen sawm nawn lo, kei kitel ta. Sia Pau Tan bang hi leng bel nai 1 bang gen ding na. Tun tawm khat kei kitel ta kei ciang a tawm sau gen lo lo ding maw? In Pasian thu pai pah leng pen a saupi ding om kei. Thu sermon tak ciang a gentehna tampi tak nei leng a sau bek hi na. Tuni gam le go Late hi kei na, Luka hi zaw hi. Luka lian 12 a neu 13na maw, Late hi lo, Luka. Luka lian 12 a neu 13na bang ci hiam cih leh, i vekpi in i simkhawm pak dih aw. Mihonpite lakah khat in, Sia aw, ka sanggampa tawh ka gamluah dingte ka hawmna dingun ama tungah hong gensak in, a ci hi. Leitungah gam kinei hi. Gam cih ciang i Zo ngeina ah tatum pen a luah pawlkhat om in, a iang upa pen a luah pawlkhat om hi. Sukte beh sung bangah amau tatum pen ahi ve maw? Tatum pen in ah gamluah in ah, tua tak ciangin ah a dangte sung pan zong a u pen gamluah om in, tua lo nautum pen gamluah zong om hi. Tua gamluah i cih tak ciang i nu i pa lamsa a nungsangah tate sung pan kuan zom ding cih thu hi a. Ei Zomi sungah tua gam pen thupi sak in ah, a iang tapa upa pen pawlkhat ten bang ci hiam cih leh, ka pa lamsa in a gam, a lo gam, tua khempeuh kei a hi ci-in ah, a pa sih ma-in gam tom zong kiom thei hi. Khatvei tuak ngei in ah, lawm aw, nang pen gamluah hi kei cin, gam tom hi teh ci kai ve. Ken bel puan lian tak a gen. Nang pen gamluah hi lo, gam tom hi teh ka cih leh man hong za nuam pha lo in ah, ai a man ahi ve. Gamluah i cih pen bang, tua ciang gam tom i cih pen bang. Gamluah cih ciangin ah nu le pa hong khan lai-a a lamsa khempeuh, nu le pa in tate hong vakto, hong vakto, hong panta, hong panta in, tua tak ciang nu le pa hong dam loh cianga tua tapa upa pen in tavuan la-in a sih cianga hoih taka lungkim taka vui. Tua vui khit tak ciang tua pa in luah. Luah cih ciang a om nawn loh tak ciang om cihna hi ve maw? Tua lo pen tulai khang Zomite sungah tua gam luah hi loin gam tom ci om ahi ve. Tua gam tom cih ciang bang hiam cih leh a nu a pa dam lai, a dam lai ahih kei leh a pa in ah zi kik bang hong nei. Zi kik hong nei tak ciang a tapa upa pen in ah hih pen keima gam hi ci-in a pa luahsa i lam hong phawk nawn loin ah a pa tawh hong hawm mawk uh hi. A pa kiang tawh leh hih pen, inn pen nang lam a hiang, kei tun upa pen ka hih ciang kei gam luah ding ahih takteh, nang lah tun zi neu nei na hih manin na paikhiat ding veve, zuak ni-in hawm ni ci ta. Zuak ni-in hawm ni-in ah nang a langtang la ken a langtang ning ci-in ah a langtuakin hawm uh a, a pa in ah inn thak lei zo mah hoih mah, a na ta in zong inn thak lei zo mah hoih mah. A hiang tua pen gam luah hi loin gam tom kici hi. Tua ahih manin Zomite tua bang i pai loh nang Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua bang mite na ciamteh lo cin Pasian thupha ngah ngei lo hi. Tua mah bangin tuni-in ah ei Zomite sungah tapidawte in ah i ngaihsut ding a lian pen ka ngaih ka deih in ah, i gam koi ah khol i hiam? Hih leitung a sia thei ding leitungah i gam i khol kha hiam? A sia thei lo ding vantungah i gam i khol kha hiam cih pen khatna ngaihsun leng ka ut hi. Tua mah in i pai ma-in ah gentehna khat ahi Lai Siangtho mah i en ding a, Lungdam Johan, Lungdam Johan lian 12 sung mah en leng ah, Jesu in leitung pai laitak a Mary in ah a manpha mahmah sathau Jesu khephung ah na buak hi. Lungdam Johan lian 12 a neu 3na pan simsuk leng maw, 3na panin ah, tomno khat. Tua takah Mary a kici nu in ah a khephungah sathau mantam mahmah na na buak a, tua tak ciang a khephungah a sam tawh zucin tua muh, nungzuipite na muh tak ciang, Pharisaite na muh tak ciang, pammaih mah si maw, tua zuakin mizawngte huh leng ci se hi mate. Jesu in na bangci dawn hiam cih leh, hih nu in ka tungah thupha hong bawl zo ta hi. Mizawngte na huh nop vua leh no kiangah om hi, huh thei lai hi uh teh. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih man Pasian tungah piakkhiatna kici a tawm a tam Topa lungdam a, midang tungah piak sang le leitungah nate piak sang Topa tawh piakkhiatna in Topa lungdamna lian hi. Tua ahih man Mary in hih bangah a piakkhiat tak ciangin Judah mite in mawhsak in, a nungzuite in zong mawhsak in, ei hang Jesu in bang ci hiam cih leh, hih nu in ka tungah thupha hong bawl zo ta, a khang a khangin ama tangthu kigen ding hi. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih man tuni in Zomite sungah zong Pasian nasemte in ah i mipite a dingin bang go nusia hiam cin, leadership sungah bang ci hiam cih leh, leadership ah legacy a kici nusiatna nei hiam na makai sungin ci ahi. Tua leh tuni in ah ei tengah makai eite le makai hi lote tua tawm khat hong kilamdang pakin makaite ding gen pak leng, na makai sungin pawlpi a ding bang nusiatna hiam, Pasian minthan nadingin nang aituam ahi lo, pawlpi in a zat suaksuak thei ding. Tua pen vantung a go hi gige ahi ve. A thu a maw? Kei zong tua thu ka theih mana Tedim ka om laitakin ah ko inn ding peuhmah ken ngen ngei lo. Gamdang pai leng Tedim biakinn ding, biakinn, biakinn ding ci lawmte bangin ah vei tak ciang cihsan lel ahi ve. Ahi hang Topa in sem thei hi cih zah khat ah upna tawh pai leng Topa in hong sem, hong sem in khat vei ciang golpi kizo ziau lel. Halleluiah. Tua ciang Kawlzang a tuak suk, Kawlzang tuak leuleu, ka inn ding zong sawm nai lo, ken inn nei nai lo, biakinn a om. Tua laitak a biakinn ding deih tak a hanciam ciang ka lawmnu'n bang ci, ei a ding zong gel ve. Biakinn bekbek na cih, pawlpi a bekbek na cih, tuate na kamtawm nai hi hen o. Pasian in nang tavuan hong la ei. En Pasian a ding sem ning, Pasian ei tavuan hong la ei. Tua pen ka zuau hi het lo, ko i bahuah ka nuntakna uh hi. Pasian sung ka bahuah uh hi. Tu ciang dong inn hoih a nei nai lo pa hi. Pasian na ka sep zawh kum 30 le kum 7 sung lut ta hi. Ka zi neih zawh kum 26 lut ta hi. Nungkum in ah Jubilee lai in ah Olive pawlpi Topa in hong piakna pawlpi tua leitang zong Topa in ah hong pia ahih man ken zong pawlpite pia in amau zong pahtawina laipi hong pia uh a. Tua bang pen kei thu in ken zuak leng zuak thei ziau, Zangkong a tai khat lei leng lei thei. Ahi hang hih pen Pasian a hi cin, Pasian a ka piak tak ciang amau zong lungdam lo mahmah in ciang Jubilee ka lak ciang mualsawh hong phuhsak pah uh hi. Lungdamna kithuk ci diam a ne. Tua man ka ngaihsutna leitungah bangmah ka neih loh hang Pasian gam a ding ka sepsate pen Pasian gam a ding ka go hi, ken tua tua. Tun zong ka lunggulh ah bang hiam cih leh Zangkong ciah kik ding ing. Zangkong ka ciah ciang kei private ding pen Topa'n taikhan ka omna khat hong pia lel ding hi. Tua lo thungetna in khat sawng lam lai ding tua pen ka tupna hi. Tua man tua sawng lam lai ding, tua pen lam khin leng pawlpite in zang ding, Zomite in zang ding, ahi hang kei tua sungah om lo ding, mun dang a om ding. Tua pan Pasian nasepna kei tun kum 60 cing ta. Ka nungsang hong pai ding khangnote, a pattahhuai mite, pastorte, kei ta zong hi tuan lo, kei sanggam u le nau tu zong hi tuan lo, Pasian lamah a citak mite in hong zom ding hi. Halleluiah. Tua nasepna pen kei tu laitak ka lunggulh penpen ahi hi. Tua man tuni-in ah go i cih pen leitungah khol na hiam, vantungah khol na hiam ci-in i gen mah bangin ah, tuni-in Topa in ah leitungah khol ding hong deih lo a, vantungah khol dingin hong deih hi. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian a ding mission a ding na piaknate zong ah, biakinn a ding na piaknate zong ah, pawlpi a ding offering na piaknate zongin a mawkna suak lo ding a, vantungah gam a kholkhol na hi. Halleluiah. Khat veivei sawm a khat piak ding nangawn haksa hi ve mate. Tawmkhat sum hong tam pian dingin teng 100 le teng 10 piak ding haksa sa mahmah. Teng 10 a teng 1 bel haksa kei ei. Teng 20 a teng 2 piak ding haksa kei ei. Ahi hang teng 100 ciang teng 10 piak ding cih khawng, teng 1000 ciang teng 100 piak ding cih khawng olsam lo mawk ahi ve. Ahi hang tua olsam kei na cih lian pen nang zong a ngah dingin kituat lecin, Pasian ni za om lecin na lung a dam diam? Ei Pasian in leitung bawlsak, nuntakna hong pia, nisimin i nek ding hong pia, i silh ding puante hong pia, muh theihna hong pia, nak theihna huih hong pia. Covid sung bang peuhmah guai nak thei lo tamtak hi ven mate. Oxygen te hih zangzang kei, a sipuai tamate la tua tak ciang na man khangsak tektek lai. Oxygen bung khat bangzah man ei a le Kawlpi ah? Teng 10 le teng 5, teng 20 val man man ei. A lamdang dan. Tua ciang mihau ten tam man tektek le sipuai zi na hoihsak tektek, mite gim tektek le a khuan a zi la tektek e. Tua pen Pasian mai a kilawm het lo nasepna na hi in, tua lian pen en pak lengah kikhual nang i cih pen hih takah i naksuk bekbek bangzah bangzah man cih tuat pak leucin tua oxygen bung tungah kitel pah hi. Oxygen bung khat pen nai bangzah sung khan hiam? Zan thapai khan kei, 24 hours khan kei, nai 10 le nai 2 zong khan kei, tua pen teng 25 kilei ve sanggam. I nak suk i nak to huih pen bang zen manpha. A man tuat ding ci leng kua man tuat zo lo ding. A yang Pasian in a khawn khong in hong pia hi, Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua man na go, na gam koi ah khol sawm na hiam? Mihaupa in Topa aw, ka gamte aw, ka unaupa tawh ka hawm theihna dingin hong vaihawm sak in ci ta hi maw. Tua leh tu lam ciang zong tun Kawlpi khawngah gam tuamtuam ah en leng a innte uh, a lote uh kituh in tayai sum a tung tampi tak om ahi. Ei bang tuate Pasian a ding pia ziau lel le buai lo dih ven, ci ziau lel le. Pasian gam a ding pia ziau lel le buai lo ziau dih ven. A yang leitung ki-ip lah lo lai mahmah hi. Eite leitung a ip lah lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua man a nihna en suksak pang leng bang om hiam cih leh hih tengah Luka 12:18na sungah, tua ciangin amah in, hih ka hih ding hi. Ka salte phelkhia in a lianzaw ka lam ding a, tua lai-ah ka ante khempeuh le ka vante ka koih ding hi. Hih pen ei pian ma pek Lai Siangtho sungah na om hi ve aw. Mihaupa in ka lo ah an tam piang lo ta, ka khol nading om nawn kei, ka salte beh lam ning, a golzawn lam ning ci ta hi ve. A golzawn lam ning in ah, nene dawndawn ning ci deng, version khat ah bang ci hiam cih leh, tua ka kholnate ka kha in nene ding hi ci se hi ve. A kha in ne ding maw, taksa in ne ding? I sih khit ciang kha in a ne duh nawn hi kei maw. A yang vantung gam a khol kha lecin, tua tak ciang na taraphu ding hi, na kham lukhu ding hi. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Hih mihaupa in a tupna, hih ka neihsate pen kuamah piak sawm kei, a yang keiman khol ning in sal golzaw lam ning ci hi ve. Tua mah bang tu laitak mihau tampi takte in ah, inn khat nei ei hawm thaw, nih nei ei hawm thaw, thum nei ei hawm thaw, li nei ei, nga nei ei, cing ci om tuan lo. A yang a om ding kua, a om ding om lo hi zen ahi. Nu aw, pa mah i zen si ka ci hun. Ei Pasian nasem khat hihna tawh ka gen ahi diam thei keng e. Member khat hi leng zong tua cin ka gen diam mah tawh. Ai a Pasian gam vei khat a ding tua ka lungsim om tak veve. Ka laisai Zangkong bang en leng gamdang panin ah taikhan hoih thei thei deih taka lam in ah, kondu khawng teng 22,000 val mante lei in ah, tuate a om ding om lo. Inn sapsak, sumzonna kinei. Sumzonna kinei. Inn khat bek a neite phadawm lai ci ni. Nih le thum lei beh, tua bek inn sapsak sum lakna bek bek a nei in ah, amau zat dan bek la tuam i sam in te maw. A yang tuate bang Pasian gam a ding pia leng i nasepna bang zen tangzai ding hiam ka cih ciang, huaiham danin tuan pak leng pam mai sawm le peuhmah kai. Ka laisai hih innpite mate nak hoih ta kei, bangzah bei ei a lamna, aw teng 20,000 bei ei, aw ia a lamna bangzah bei, teng 200 bei, teng 200,000 bei ei, a laisai ne dau lo mate. A sung bang va pai leng nuam lua hi hauhau liang. Ai le tuate khatvei ciang leitungah Jesu hong pai ciang vut le vai a suak ding hi ziau. Vantung kikeng thei lo lua ahih tak ciangah, hih takah i sal in vantungah a laih thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Leitung sal liansak kei ni, i omna khopna ciang en ni, a yang vantung i sal liansak lo in ci-in ah Jesu min tawh kong thum nuam hi. Khat veivei ken ngaihsun e. Hih takah teng 200,000 man inn khawngkhawng nei leng maw, guai sih ding haksa peuhmah dia tua ding e. Hi na sau ia. Tai hoih bem bam than li than ngate bang tun mihauten lam mate. Vutak Zangkong China hotel bang mi khat a ci ci ni ve. Nang bang ci ding. Tua bang nei peuhmah leng sih ding ut vet lo ding e. I sih mah hi ka innkuan a pai tam, ka innkuan a nei tam. Ka laisa hi zahta lam mate. Kei khansual a genthei mahmah, ka duh la ne ngam lo, khol thiamthiam a ka lam hi innpi. Tun sihsan pen mah ding maw? Tua a ngaihsutna bekbek tua si thei mahmah lo ding zen ahi. Pam mai na sau hia tua. A yang Jesu hong pai ciang tua vut le vai suak ziau lo ding ven. Vut le vai suak ding ven. A vekpi zong ci kei, a lang bek biakna lam hong pia leh. A lang bek biakna lam hong pia leh bang zen Pasian gam zai ding hiam? Khat veivei ken tua na tuat mai e. Hih lai zen ka sim khak zen phawk tektek lai. Tua zang Pasian gam a ding bangzah ciang it takpi hiam? Pasian gam a ding bangzah ciang power nuam takpi hiam? I it, i ngaihte tawh i neihsa ki-it lo a, a yang i it taktak lo ciang tabaw taya tawh kipia hi. A banna le, tua le tunin tapidaw i suahna, biakinn i paina i offering bangzah hiam na tuat leu cin Jesu ka it taktak hiam no thei ni uh teh. I lawmte khat in Tulsa lam a pai in ah, guai tua le tuni 3000 sang teng khut lam dih uh ci. Lamsak. Tuni na offering bangzah hia cin pek khat. Tua le 2000 sang teng na khut hong lam leuleu dih uh cin. Tua le no tua tengin bangzah khian uh pek khat mah. Tua le nupi pawl nasep nei lo teng na khut lam dih uh cin. Tua teng bangzah pia na uh pek khat. Aw, 3000 te zong pek khat, 2000 te zong pek khat, nupite zong pek khat ci leng maw, 3000 sang ten no vang la kik ve uh a ci le na la uh dia. La nawn lo ding. Lak loh zah ding bek a pia i ta ve. Offering a, ai na le. Lak nawn loh ding bek Pasian tung pia i cia bangci thupha ngah thei mawk ding. I lak ngam zah a pia dingin Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tunin pek nga na khiat le bel la kik ngam ding na hi ve tawm pen maw. Pek khat na khiat le bel la kik ngam vet lo ding hi te. Naupangte cik phot dih ni, nupi papite, nasem theite, dollar 3000 bang a sang teng bel tu, 30 bang na khia ding na hi ve ua. Sawm a khat hi lo ei maw tua. Dollar 3000 le bangzah 300 ahi ve maw. Tua 300 hi sawm a khat hi, 30 hi pan lai cianga. Sawm 100 suah, 1% bek a ve 30. Tua ciang 3000 sang ten 30 peuhmah nipi na na khia leu cin, piakkhiatna man khat hong hi dinga. 2000 sang ten 20 peuhmah na khia leu cin, 4000 sang ten 40 na khia leu cin, 5000 sang ten 50 na khia lel ve ua. Kial tuam kei nite, ni kiam tuam kei nite, kilamdang tuan peuhmah kei nite. A hiang a kilamdang ding bang om, nang inn sung kilamdang lo dinga, na biakinn a sum hong pong ding hi. Biakinn a sum hong pong le bangci Pasian na sum nang tangzai ding hi. A telsiam dingin Topan thupha pia ta hen. A nuai a paisuk lai dih nei guai. Nasempa neihsa nasem lo khat in kem a laisa mawk peuh hazat huai ta kei tua ngaihsun dih vo. Nang a tang pia neih taka sem simsin vua le hia tua ciangin amah in. Ei, a nuai a lawm hi nawn lo, a nuai a. 20na. 20na. Ahi hangin Pasian in ama kiangah, nang mihaipa, tuzan mahmah in na nuntakna nang tung pan hong kilaksak ding hi. Tua hileh nang adinga na khawlkhawlte kua in tang ding ahi hiam? Hoi, ei tek kidong sin vua le tu laitak na hanciam na khawlkhawlte si zenzen le cin kuan tang ding ahi a? Na hazat pa, na hazat nun tang thei kha mai lai. Na deihsak loh nu, na deihsak loh pan zong tang kha thei lai hi. Ahi hang tun na deihsak loh ding ahi lo, na deihsak ding zong ahi tuam lo. Ei hong it pa, hong tankhia pa Jesu tung koih leng kua lungdam ding hiam, nangmah lungdam ding hi te. Halleluiah. Hih ka muh tak ciang hihsa lo zen ka hi ve. Nang hatang pin na deih taka semin ta in golpi lamin ban a tampi tak kholin tua na sih tak ciang tua na ban teng la keng thei kei cin, na ban laibu cik a dal khat nangawn keng thei kei cin. A ban laibu bang na keng thei ta zong vantung kitho thei nawn lo ven bang ci. Tang keng thei lo, a yang kuan zang hiam cin, na it penpen in a zat le zong phadawm lai ei. Na it loh kha cin zang ding hi. Tua ciang nang na tangthu ngaihsut ding hi, ka tapa, ka tapa ginai kei ven ka neihsa teng kem zo tam maw, tua zong lungkhamna kha ding hi. Hi na sau hia, tapa gina no neite bangban na lungkham mahmah ding maw. Tapa gina neite zong tu laitak na lungmuanna hong koici ding kigen thei lo, Satan hat lua hong khem ziauziau thei mate. I lawmte kha cin bel khemna bel, numeite khemna bel koi kizui kha pahpah veu ci e maw. Pastorte tukna bang sum le numei maw. Ko pen tuk nuam e, numei mel hoih khat mu leng zong hoihsa pian lele, kian pah lele. Sum tamna om le zong kidelh nuam pah pian lele. Tua pen i tuk theihna lampi nei maw kai ve. Tua le i tate tuk thei lo maw le, a tuk thei lo dinmun hi. Tua man a tuk thei lo dinmun a na koih nop pa le biakinn a na sum koih in Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. En dih ve ua. I deih lo pen kha cin na tang kuan na tang diam sa nang zong thei lo. Khang khat na na tapa luah kha mai mante. A khang nihna kuan na luah ding kithei lo. Na hauhnate. Tua ciang nupi papi pawlkhatte si ding haksa sak mahmah mihaute pen tua a neihsa hang ahi ve. Tun tua neihsa khempeuh Pasian tung sung thei in, biakinn a sung thei in, Pasian gam nasepna ding pia thei lecin, tua in na lungsim hong la dinga, vantung lungtang na nei dinga, leitung sih ding haksa sa lo ding hi teh. Hih pumpi a muat ding hi lel hi. A hoih pen zong muat ding, a hoih lo pen zong muat ding, a gol pen zong muat ding, a neu pen zong muat ding, muat vek ding lel. Kuamah a kikhol ding om lo. Ahi hang na neihsa zong leitungah na neihsa khempeuh vun le vai suak ding a, ahi hang vantungah na kholte kipsuak ding hi. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tunin a tawpna en suk ni, hong tampai nawn kei, nai 4 sa dektang mawk in ah. A nunung pen ah Thuhilhna a lian 2 a neu 21na bang ci hiam cih leh, a hangin mi khat in a pilna, a siamna le a theihna tawh na sem ding a, a sem lo mipa adingin ama neihsa khempeuh a nusiat ding hi. Hih zong a mawk napi ahi hi. Lel mawk. Na sem koi, na sem nawn kei leng hoih lel inteh. Sum zong khol nawn dah mai uh. Nang kholkhol lel mate, a sem lo khat in duah ziau ding ven bang ci ding. Tua khong ka gengen ciang guai na nong sep lo ding ba dah liang. Company khong gimpipi a i sep bang hi lel ia maw. Ai na, ai kei taka ei masuan teng a na sem a deihtak sum khol i khol khong bang khiatna om hiam. I duhduh ne in, i duhduh lei in ah, i deih bangbang gamta in pai leng hi lel lo maw cia nong paikhial ding bel lau kik zawzen in. A hiang lauhuai kei. Na deihtak sem in. Sum zong khol in. A hiang a kisapna mun Pasian ading pian kisik ngeingei lo ding hi teh. Halleluiah. Kisik ngeingei lo ding hi teh. Jesu in mihau, tua nungaknu kiang cih mah bangin ah, nungzuite tungah thuhilhna, hih nu in ka tungah thupha hong bawl zo ta hi. Halleluiah. Hih nu in ka luang hong vui zo ta hi. Ama tangthu kigengen ding hi, a ci kua hiam? Jesu hi. Sathau a sung kua hiam? Mary hi. Tua Mary sathau bing pen bangzah man hi a leh? Sekel 30. Sekel 30 pen tua hun laitak bangzah, 1985 kum a tuanna ah sekel khat 3840 dollar hi zen ei, tuan vo, tuan thei vek ni uh ci. Tu laitak tua zah nei lecin nang na pia ngam diam? A hiang tua numeinu na piak ngamna khat om ahi ve. Tua numeinu pen pawlkhat ten bel tua numei hoih lo cin, pawlkhat ten bel numei hoih hi cin. A hiang a tangthu ka kan ciang amah pen mawh nei mi khat na hi. Ei bangmah mawh nei ci ni maw? A tua min na gen kei ni na. Tua mana amah pen Jesu a muh tak ciang hih pan pen ka mawhna hong maisak thei ding ci a muh tak ciang Jesu a muh pen a lungsim kikhel. Aw, kei numei mawh nei mi lo ka hiam? Kei mawh nei mi lo ka hiam cin Jesu a muh phet cin a lungsim kikhel a, tua tak ciang a neih sung pan a man tam penpen a sathau bing pua Jesu khephungah hong puak tak ciang Jesu na mawhna kimaisak zo hi ka tanu aw ci Topa minthanna tang ta hen. Gentehna khat hong gen lai. A inntekpa Simon kiangah, Simon in a et tak ciangah pen a lungsim puak pen Jesu na thei pah ziau. Genkhia tak kei le Jesu in thei hong en peuh le maw? Ei tang zong en leng thei ziau ding ve ci i lungsim. Simon, na ngaihsutna hoih lo hi ziau. Na inn ah kong lut hi. Na inn ah kong lut hangin ah ka khe silna ding kuang nong pia kei a, ka khe nong silsak kei hi. Nong nam kei a, tu-in ah hih numeinu in ah ka khe hong silsakin, ka khe hong namin, kong lut a kipan tu ciang dong hong nam hi. Tua man gentehna khat hong pia ning. Mi khat in leiba hi, a tawm ba om hi, a tam ba om ci ziau ni maw? Mi khat in 100 ba hi, mi khat in 500 ba hi. Tua gel a mawhna uh, a leiba kimaisak hi. Kua leiba a mai pen lungdamna lian zaw ding hiam a cih sia Simon in, Topa aw, leiba 500 a mapa, a bapa a lungdamna lian zaw ding hi, 100 sangin ci. Tua mah bangin hih nu in ka tungah nasep lianpi hong sep manin ama mawhna kimaisak a, ama lungdamna in lungdamna sangin lian zaw ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in Topa na muh phetcin nang le nang na kitel kha hiam? Khat veivei ka piangthak, ka piangthak hi ciang maw guai. Ei le ei kithei lo hiang ei. I na sauna. Ken bel Jesu i muh phetcin i mawhna hong phawksak hi ken a ci e. Kei bang zong Jesu ka muh phet a ka mawhna hong phawksak ahi ve. Topan ka mawhna a beisa teng phawksak, tua ciang thu ngen Topa khial ing ei. Ka mawhna hong maisak uh ciang kithum hi ven. Pawlkhatte kitangsak lua kisa ka mawh sun nading thei keng ci lai. Ko ka siate uh khat nidangin bel beita sam in ah, khat pa in ah, na mawhna sut o, a mi hong gen kei ning in. Ka sut ding mawhna thei keng i ziau le lai ve khat pa. Ka sut ding ka khialna thei keng, ka khisuanna zong om kei ci ziau. A khat pan Pasian in na mawhna om hi ci hi. Na mawhna sut cin Topan thupha hong pia ding. Ka pulak ding ka mawhna thei keng, kisuang keng ci viuviu. Khau paisa ngei tua zong. Tua dan i om hi a guai tu lai. Dan i om na. Korintu masa lian 5 sung sim leng ah, mawhna i cih pen numei pasal thangtatna pen en mawhna lian pen a tua cin. Pasian in tua tawh kibang mi gensiatna, guktakna, huaihamnate kibangsak vek hi. Hi na sa uh hia? En tun numei khat tawh hong lumkhawm om le pen, hei, kilawm kei tak hei, tua ci, tua ci, cia gen nuam khuai phul bang. Ahi hang Jesu in nang lungtang hi le nang zong na huaiham ve, nang zong na guta veng ci le bang ci ding. Tua ciang mihing tehna le Pasian tehna na kibang loin, Pasian hong muhna ah hih leitung mite khempeuh bangmah lote hi a, ahi hang i nuntakna kham amah tawh kiap khap a man manpha sa mahmah hi. Tua manin na nuntakna kha in bang tawh teh hiam cih leh leitung khempeuh sang manpha zaw hi. Halleluiah. Tua leh na nuntakna kha leitung khempeuh sang manpha zaw ahih leh, Pasian in tua na nuntakna kha vantung kong la to ding ciat a hoih penpen in hong ciam zo ta. Tua leh tua nang leitung sang a manpha zawna kha Pasian hong kepsak ding leh nang na neih khempeuh Pasian a ding na it hiam? A ithuai na leh tun ithuai lo. Na piak theih zah pia in, a tam theithei pia in, Topa'n thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Ka teci pan zel mah, pang ngam lel ing ken, Pasian hehpihna. Sawm ah khat nihte thumte ci keng, tu ciangciang ka inn ding tamzaw nai keng. Ahi hang Pasian gam nasepna hong zong lai ing. Halleluiah. Pasian in zong biakinn ning lamsak khin ta, ka lungkim nai kei, lam lai ding a sawm lai ing. I mipi zat ding nusiat ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in nang a makai na hi kei kei leh zong na pauan theihna, na pauan na in Pasian nasepna hi a, na gam leitungah khol ken, vantungah khol in. Halleluiah. I gam bangci khol ding? Tampi gen kul kei, biakinn a tam theithei na tun lecin, na tut zahzah, mission long a na tam theithei na pia lecin, tua na piak zahzah Pasian in vantung ciaptehsak ding a, tua in na gam vantung a khol na hi gige hi. Na sih ma deuh takin ah na khol tam theithei leh bangci ding, na lungsim omna munah, na sum omna munah lungsim om ci ven. Pasian a ding tampi na piak a leh na sih ding ciang, aw, ka masuan ding tam ei cin, sih ding haksa sa lo ding cin a. Tua lo leitung na kikhual luat a, ta inn sangpipite na lam a, company lianpipite na lam a, Pasian a ding na piak kei leh na sih ding tak ciang tuate ip lai in si zo lo ding hi teh. Si haksa mahmah in, goi, bangci, gui giai goi in mit phe laplap in na si thei mahmah kei ding a, na tate in bangci ding. Si ding a kithawi a, mit phiaphia, mit phiaphia, si thei mahmah lo, pai thei mahmah lo. Tate pawlkhatte in pai hak ta kei, pai hak ta kei hong ci dih lai. Na sih theih mahmah lo tak ciang bangci, i pa'n lunggulh nei lai hinteh, i nu'n lunggulh nei lai hinteh, bang hiam a lunggulhna sa gawh ni, sa kigawh ngeingai na. Tua na sa gawh mai na man a dam lai in tampi tak na pia leh tuate kul nawn lo dih ven. Vaikhak kipan ta. Nu aw, lunghimawh kei o. Na tate hong picin khin ci ei. Na lunggulh bang hiam o, gen o, ahih theih zong huh nung ei. Na sih khit nangawn hong kengsak nung ei ci. A sih khit ciang a ken hang bang cih nawn ding, a kha in na ne ding maw? Khiatna om nawn lo, khiatna om nawn lo. I dam lai a kisik lo dingin Pasian gam a ding i neih i lamte kholin, vantung gamah gam a khol ding, i go a khol dingin mi kim Jesu minin kong zawn hi. Topa'n i vekpi tawh thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tha i ngai hia? Lungdam mahmah ing ei. Vantungah sum tampi tak neih le lam a khol zo dingin ah Topa mimal khat ciat thupha hong pia kim ciat ta hen. Siapa zong Pasian gam le minam a dingin ah Topa in a thuk zaw zai zaw na zatsak semsem ta hen. Ai le thunget ma in ah hun zaw lungdam kohna na Facebook ah i tangko sa hi napi in ah, ahi hang e, tawmcik khat gen nuam hi hang e. I et ma in ah, lim a zai pian in ah nong i khawng a full in ah a kih thei diam maw? Tulaitak, bang dinmun lian a kiom hiam cih leh Pasian thupha tawh hih biakinn ki-pay off khin, East Cook Road zong ki-pay off khin in ah, church board meeting nunungah bang ciangin ah ki-om hiam cih leh, tu laitak a i East Cook Road a i building pen, i leitang pen 3.08 acre hi in ah, tua sungah i lamzawh nadingin ah million 3 bang kisam maw, a thak siseh lam dih hi leng teng 30 kisam in ah, banah, credit check sak ciangin ah live ah zong khah na ve hangin ah, ahi zongin ah, thusim zong om tuan lo ahih manin ah, tu laitak i uan ngui tawh million 1 bek kizo maw. Ahih manin ah biakinn i lamzawh nading pen haksa mahmah hi ci-a masa in ah gen nuam ing. Tua ciangin ah Morse Road ah Ascension Lutheran Church ki-en leuleu in ah, amau pen khangno om nawn lo in ah, nupi papi zong sungah zong pitek putek vive hi in ah, biakinn uh pen a sawt lo khak ding ci-in ah geelna om in ah, ahi hang khak nai lo in ah, nung a meeting nunung vuah mai kum ciang khensat pan ding ci leuleu maw. Tua in ah ei zong lah mai kum ngak zo nawn khang, ngak zo nawn kei ni in ah. Tua tak ciangin ah tua Lutheran Church pen amau 2.8 million, million 2 le teng 8 maw taw, tua in ah, tua hi in ah, tua bang ngah zo dih hi leng hih ahi zongin ah, tua ciang East Cook Road a bang zuak le hang zong kilei zo ding. Ahi zongin ah amau zuak ding pen mai kum ciang khensat pan ding ci-in ah, tu-in ah biakpiakna pitek putekte bel kikhawmkhawm lai sam maw. Tua hong suak in ah, tua ngakte ta ni ci leng, ei khut sungah tung ding maw, tung lo ding cih om kitel tuan nai lo ci ni maw. Tua hi in ah nung deuh hih i veng a Red Lobster saipi pen amau discount a piak zawh nai 6 lian a, en a na delh pah suak hang hi in ah maw, Topa in ah, kisamsa hiam, ei a ding lemsa hiam, tel nai khang in ah, ahi zongin ah i thungetna hi in, tu laitak pen million 1 maw, million 1, million 1 le tul 5 hi. Tua hi in ah kei zong church board te Viber group ah sam pai in ah, a i thei bang hong leng ziahziah uh in ah, tua ciang commercial broker puaisa pa bek hi lo, architect engineer pa zong a sap le hong pai thei pah bilbel in ah, tua zong lungdam huai sa ing. Tua ahih manin architect engineer pa in ah bang gen hiam cih leh, hih area pen zai mahmah, hih pen, hih a vang lam pen pi 70 val maw, a dung lam a nungsa mah pi 90 hi in ah, hih bup pen biakinn a zang thei leng 1000 kita ding hi ci maw. Mi 1000 kita ding hi ci. Neu ciat khat i screen, neu ciat khat a nuai a ki thei ta maw. Hi in ah i sung en leng hih pen niam, niam, a vekpi a niam hi. Ahi zongin ah hih lai panin ah, hih lai panin ah hih kikal sangsak le hang, sangsak le hang in ah, tua leh hih biakinn pen hih dan i khimkhum lo in ah, laidang pen sangpi hong hi ding maw. Hi in ah hih pen a sanna pen bel, ei designer te tawh i gel kik dih hi vak in ah, hih panin ah, hih a tungkhum pen hih panin ah, hih a hong sang ding maw, hih dan a, hih dan a hih a hong sang to ding. Lungdam e. Media te bel ahi cipi hi mawk uh ci, lungdam e. Tun hi ven maw. Hih panin ah, hih panin ah sangsak ding, hih a sang to ding maw. Tun hih pen hih tan bek ahih manin ah, hih a sang to ding in ah, hih dan a sang to ding in ah. Hi ding in ah, sikkang zong hih dan mah. Hih sikkang pen ei sikkangte hi lo in ah, sik taktakte hi in ah. Hihte pen kum 100 bang a muanhuai hi ci maw, hihte pen muanhuai mahmah hi ci ngen hi. Tua ahih manin hih sungah hih a hong sang leh, hong sang leh. Tua hi leh, hih lai-ah, hih lai-ah, hih a khuam khat bel koih loh phamawh ding. Hih lai-ah, hih lamah, le maw, na mitkha om thei ding, hih lamah khuam khat. koih loh phamawh ding in ah. Hih kikal ah tun khuam tampi tak om ahi ve. Singkhuam vive maw? Singkhuam vive om in ah, ahi zongin ah, hih a laizang ah singkhuam teng i lak theih nang a zia, hih sungah innsunpi pen zia sangtosak ding in ah, sik zawl maw? Sik innsun, sik innsun hi dan ahi ding. Sik innsun hi dan ahi ding in ah, tua hi leh, hih pen a kikal a khuam neuneu teng phiat thei ding hi ci-in ah, architect engineer pan tua hong gen in ah, den ciang nitak nai 5 lian ah va en ni in ah, dotnop om le zong tua sungah kimu ni in ah, hih pen Topan ei a ding in ah hong piak ahi khak leh hih pen va delh pah ni in ah, tu mahmah zong thungetna tawh ap ni in ah, den ciang zong va en ni in ah. Tua ciang a sungah pen hih taman talen khawng, hih concrete khawngte hoih mahmah lai maw, bangmah puah ding om lo. Hih a mai khawng bel lai le bel lo. Hih dan a i zat suak nop le lah zat suak thei, ei deih dan sing hi lel in maw, hihte bel haksa lo. Ci ni in ah, hih mante zong a vekpi in hoih in ah, hihte bangmah i puah ding, puah beh ding bangmah om lo. A sungah an sai hi mah bangin ah, zikhe tita, frozen cih khawng, kula cih khawng, tua ciangin ah meikhuk khawng tam peuhmah in ah tua an buk bang ei a zah, tu laitak ei a zah i sawm bang phial lian in teh, an buk bang tam peuhmah in ah, i zat khop ding kem in ah, i zat loh ding teng zuak leng zong teng khat ciang bang kikhawng mah in teh. Tua kula khawng kuak sawpna khawng bang nga bang om le kilawm maw? Papi tang kigual in ah kuak sawp ziahziah le hang zong a ba lai ding. Cita numei, nupite a nuihna ding cihna hi a maw? Amau bel ei sawp ding khawng bel hong ngak sam kei un ci-in ah ka cihnopna. Lungdam huai mahmah hi. Tua ahih man den ciang va en ding a, tu-in ah hun man tak ciang coffee khawng hawm in ah, holim in ah, dotnop om le zong kidong in ah, tua ciangin ah, va mun ah zong kidong in ah, hoih pen in ah Topan hong piakna ding i vekpi in dingto ni in ah, thungetna tawh ap ni maw, thungetna tawh ap ni in ah. Tu laitak ei i wan ngui tungtawn in ah i zawh ding pen hi phot ei man, Topan ei a ding hong deihsak le hong senpi hen ah. Tun Welcome Corps bangah ei pawlpi bangin ei sap ka phawk pak ah mi 60, 70 bang pha maw? Malaysia, India pan hong tung bekbek zong tua hi in ah, tua teng tung hen ah, tua tak ciang Kawlgam lam pan ahi zongin ah, Malaysia lam khawng panin ah, amau le amau UNHCR tungtawn a hong pai dingte hong tung hen ah, hi leh state dang tuamtuam panin ah hong kipem lai le pen, inn gol, biakinn gol zong lunggulh mahmah ta ahih manin, tua i gen teng khempeuh gawm khawm in ah Topa tung apna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Kong biak uh Topa, lungdam ung ei. Na hehpihna kong phat uh hi. Na phuhsa ZCC Columbus pawlpi Topa nangman tuni ciang dong nong tonpih a, nangman nong hehpihna hang bek tawh Topa, hih ciang nangman matut zawhna thupha nong pia a, ka lung uh dam mahmah hi. Topa, nong piaksa biakinn sang, hih biakinn sangin a golzaw, a hoihzaw, Topa, ka lunggulh mahmah hi. Zong ka kisam mahmah uh hi Topa. Nangman lampi nong honsak a, Topa, East Coast Road biakinn nong pia khin a, aw, biakinn mun nong pia khin a, ka lung uh dam. Topa aw, sia hih biakinn mahmah zong 2014 a kipan tuni ciang dong nuamtak biakpiakna hunte, hunphate Topa nangman nong musak khin a, ka lung uh dam mahmah, nong nei theisak khin a, ka lung uh dam mahmah hi. Topa, a golzaw, a hoihzaw nangman, aw Topa aw, sia nangman hong pia lai ding na hih man ka lung uh dam hi. Pawlpi mite in zong Topa ka lunggulhna uh le nangmah kong muan, kong upna uh tawh kizui in ah, Topa Pasian, kong nget kong thumnate uh hi zongin ah, upna kamciamte hi zongin Topa, ka mapannate Topa nangman nong thukimpih a, Topa Pasian, hih ciang nong tunpih khin ahih man ka lung uh dam hi. Topa, den mahmah ciang zong nitak nai 5 hun in ah, Topa Pasian, Red Lobster an sai leitang mun a inn tawh Topa Pasian, gawmkhawm in ah ko a ding hoih pen in ah Topa Pasian gel theih nading, Topa Pasian, a hoih ding ahih leh nangman vaitang khempeuh hong lemsak in ah, Topa in kote in thei kei ung ei. Kote in ah Topa broker-te le architect engineer-te genna tungtawn in ah Topa Pasian, ka lunggulhnate uh kong pulak khin uh hi. Topa Pasian, ko a ding hoih zaw le nangman hong senpisak ta in. Halleluiah, na pawlpi nangman tuni hih ciang dong tonpih Pasian in, mailam ah zong Topa a thuk zaw zai zaw in ah nangman hong tonpih toto lai ding lungdam kong ko uh hi. Aw, hih biakinnpi sangin a gol zaw a hoih zaw mah Topa ka lunggulhna uh nangman lampi honsak ngiat in ah, Topa Pasian, khensatna, geelna, hawmnate zong a hoih pen mah in ah Topa, nangman nong masuan toto ding thu kong ngen uh hi. Tuni in ah Topa biakpiakna kipat laizang tawh bel nuamtak nong zawhpih man lungdam thu kong puak uh hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh na ngah ta hen. Na nasempa Sia Lian tungtawn in ah Topa aw, leitung nate, sum le paite, neih le lamte hi leh, hih leitungah a muat ding, a kisiasep ding, ka nutsiat ding vive uh a, vantungah nget in a nek zawh loh, a nek theih loh, a kisia thei lo vantung sum a khol siam ding, a khol zo ngiat ding zong Topa mimal khat ciat lungsim ahi zongin ah, Pa Pasian, a tam theithei a khol zo dingin zong nasep silbawlna le zinsuk zintohna pan ahi zongin ah, zonna vaihna pan ahi zong, Topa nangman mapai daupai lawhcinna thupha, cidamna thupha nangman hong pia kim ciat ta in ah, nong piak thuphate leitung a ding bek a kikhual hi loin, Topa aw, vantung gam nuam ka tun uh ciangin ah ka manawh ding uh a henhen a tahtah Topa, a manawh siam, a manawh zote ka suah theih ngiat nading uh ahi zongin, Topa Pasian, nong khapsa kham lukhute zong, Topa aw, nangma deihna bangin ah a ngah kim zo ciat leh, Topa Pasian, hih leitungah vantunga ka thaman dingte uh leitungah ka dam sungin ah zong thei bek ka hih manun ah, hih thute a thakin ah hong phawksak thakin ah, Pa Pasian, leitung nate bek tawh buai loin ah, nangma kiang kong tun uh ciangin ah thamante lawp mahmahna tawh mitsuan in ah, ka kha mit uh tawh mu zo in, Topa Pasian, a thuman a citak nangma nasem hoihte a suak kim ciat nadingin ah mimal khat ciat thupha hong pia in hong siam ta in. Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le Kha Siangtho makaihna, ompihna, kilawmtatna in eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.